Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Maũvoo ala nakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 10 na ĩndĩ nĩ wa thanthatũ, ti wa kana, nĩ wa thanthatũ wa matukũ 16, mwei wa mũonza mwaka wa 2022, mĩthenya 23 ĩtielye yoka nĩ kenda tũthi ũsakũaninĩ mũnene. Twambe kwona amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũvĩa wa Kena na kontrakita wa kĩao kya kwa Majini kũtũlwa mũtĩ nĩ atongoi Masakũ. William Ruto kũvũthĩĩsya mawoni ma ũkunĩkĩli, Raila Odinga na Karua mayathana kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Johnson Muthama Nduya kũvũthĩĩsya ĩtambya ya atongoi kũtiĩwa ũtongoi. Na kyama kya Wiper kũthingĩlĩĩla kĩyĩvetanga ateti mayo ala meũngamĩte Ilovi. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneena nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩa nĩ kana mĩũngamo kĩvathũkany'o no yĩendee na kwĩyumĩlya katĩ wa ngwatanĩo ilĩ nene sya kĩũteti vaa Kenya ĩũlũ wa rejista ya akũni ma kula na ĩla yaĩle ũtũmĩka ũsakũaninĩ, na ĩngĩ ĩũlũ wa maũsũngĩo ma maũkunĩkĩli ala methĩĩtwe mayumwa nĩ makundi kĩvathũkany'o ma kwĩka ũkunĩkĩli. Ateti ma ngwatanĩo ii ilĩ, Azimio One Kenya na Kenya Kwanza, maikomanĩa kyathĩnĩ kya mathiko kya ĩthe wa mũkiti wa ũseneta kauntinĩ ya Makueni na kyama kya UDA, Bob Kĩsyũla, nĩmalũlũmĩĩlya mĩũngamo yoo ya tene ya kĩũteti. Ala ma Azimio One Kenya mayenda rejista syonthe sya akũni ma kula kũtũmĩka ũvathũkanu na ala ma Kenya Kwanza na ala mekwenda rejista ya electronic yoka. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mbolinge na ĩlivoti. Mĩthenya 23 noyo ĩtielye nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwei wa nyanya mwakanĩ ũũ kũtwaĩwa. Ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance no yĩendee na kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wa kwenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũtũmĩa rejista ya akũni ma kula ya kĩmĩtandao kana biometric voter verification. Yĩ mwamba na ĩla yatũmĩkaa tene ya mathangũ matumbĩthĩtwe masyĩtwa ma akũni ma kula kana manual register. Mũkiti wa ũmbunge Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na ũla ũngĩ ũtangaasĩte ta wĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, Stephen Ngelu, ewa oyu mĩtũkĩ kũlũlũmĩĩlya mũũngamo ũũ. Ĩvinda ya ũkũna kula yavika, vatũmĩwa mashini na vaisyoka vatũmĩwa manual. Kwoou twaĩle ĩtha na syonthe, biometric na manual, nĩ kenda wĩthĩe, nũndũ kũu kwitũ nĩkwĩthaa na thĩna wa network. Kĩndũ kya, etha mashini itiũthũkũma, mũndũ no akũne kula kwĩsĩla katika the manual register. Kĩu nĩkĩsupport 100%, nũndũ ĩsu nĩyo nzĩa ĩla ĩtonya kwonany'a kana ũsakũani wĩtha wĩ fair and nũtonya verifywa. Mũũngamo ũla waleana naw'o nĩ mũkiti wa ũngavana kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA na ngwatanĩo kyama ya Kenya Kwanza, Emmanuel Mutisya, na ũla aineena waweta ateti ma ngwatanĩo ya Azimio Oka ta mena wia wa kwasya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte, na ta mena mũvango wa kũleana na mosũngĩo ma ũsakũani ũũ. O ĩngĩ ayenda nzama ya ũsakũani ya IEBC kũnewa ũthasyo wa kũtwaĩsya ũsakũani ĩtekũlikĩlwa. Ngalĩko ĩno kwa Azimio nĩmeasya nĩmambĩĩe ũkĩa, meenda manual kana kĩndũ ĩtwa analog, you know, register, nĩ kana ma confirm kana maikoyiwe, nũndũ mo mekalaa mayũyĩwa. Nao ngalĩko ĩno itũ ya Kenya Kwanza, twĩasya nĩtũenda ũthi digital, nũndũ ũmũnthĩ ũũ nthĩ nĩyaendie na mbee. Twĩ katika ĩla ĩtwa fourth industrial revolution, na twaĩle kwĩthwa tũitũmĩa technology nesa, na twaĩle kwĩthwa na wia wa ũtw'ĩka atĩ ndũtũmĩĩsya digital systems. Kwoou IEBC yaĩle kũthi na ĩvinda na yĩtũmĩa digital systems nĩ kana twĩthe na uchaguzi mũseo, na twamina uchaguzi ũsu twĩthe tũte na furugu kana kaũ, na twĩtha tũtonya ũkwatana. Vala no kyumwa kĩĩ vala makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli ũkonetye maũndũ ma kĩũteti vaa Kenya manaumisye ũkunĩkĩli wa kwonany'a mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka Raila Odinga ta wĩ mbee wa mũsindani wake wa vakuvĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, vala ikundi ya Tifa ĩnonanĩsya Raila tũtongoetye na kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa ĩana. Ũvathũkano na Ruto, na ũla ũnaĩ na kĩlungu kya 38 ĩũlũ wa ĩana. Mũtĩsya woneka ailĩla na maũkunĩkĩli aa aiweta ta malikĩlwe nĩ ateti kĩvathũkany'o, aiweta ta mate ma w'o. Tunaona zinasema ati Azimio wako mbele, sijui Kenya Kwanza wako mbele. Mwenye ataamua ni mwananchi ama mwenye nchi wa Kenya na mwene nthĩ wa hapa Makueni County. Mimi najua kama mwenye ako nyumba ya UDA na Kenya Kwanza, that sisi tuko mbele, na hizo polls ziwepo ama zisikuwepo, sisi tunajua tuko mbele because kuna mama mzee na baba mzee ako pale mwenye hata hajui kusoma hizo SMS zenye zinatumwa kutoka juu, kusonga, I mean, kusonga na mbele. Kwa hivyo nawaambia wenye tuko kwa nyumba ya Kenya Kwanza, tujitahidi, tarehe 9 tutachukua uongozi. Mĩũngamo ĩĩ ĩlĩ yeyumĩlya kyathĩnĩ kya mathiko kya ĩthe wa mũkiti wa seneta wa kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Bob Kisyula. Kyathĩ na kĩla kyatwaiwe wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambani kauntinĩ ya Makueni, vala ateti thanthatũ meyumĩlĩte kũkita ũseneta ũũ wa kaunti ya Makueni. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Nzambani, Makueni. Mũvĩa wa waki wa malelũ manene kana KeNHA vamwe na contractor ũla ũnengetwe wĩa wa kũseũvya kĩao kya kwa majini lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa kĩsionĩ kya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩwatũlwa mũtĩ kumana na waki wa kavola wa kĩao kĩĩ, na vala mbanga nthũku ĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũaa andũ thanthatũ. Matongoenĩ ũla waĩ mũyumbe wa Yatta Francis Mwangangi, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmamwenda ovisaa mũnene wa KeNHA amũvetange contractor ũsu na kũete ũngĩ imbya kũendeesya waki wa kĩao kĩu, na kĩla nĩ mũisyo kwĩ mathayũ ma atũmĩi ma lelũ ũsu wa Thika Garissa. Dan Mwongela nũvikie kwa majini, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Gavana nthĩnĩ wa kĩng'anĩo kya ũmantha kĩvĩla kya ũgavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwendaa contractor ũla ũnengetwe wĩa wa kũaka kĩao kya kwa majini, vala mbanga ĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa ĩyoo na andũ thanthatũ maasya mathayũ, kũmina wĩa ũsu kwa mĩtũkĩ. Ndaelesya kana kwa ĩlungu ya mbee wa mwaka ũmwe wĩa ũsu wĩthĩĩtwe ũtwaĩĩswe mbola, ũndũ ũla ũtumĩte ene nthĩ aingĩ maikwata ũkũno mũnene ĩtina wa kwasya endwa moo. Nĩngwenda kwasya kĩao kĩĩ kya majini nĩ kĩao kyekala mbee wa mwaka ũmwe kĩyakwa, na ũsu ti w'o ũseo nũndũ ũyĩũtethya andũ ma Yatta na ala meũtũmĩa lelũ wa kuma Kĩthimanĩ kwĩsĩla Matuu ũendete Mwingĩ all the way to Garissa. Na ndyasya andũ ala makw'ĩĩe vu na wasya ũla serikali ya Kenya na andũ ma Yatta moneete lelũnĩ ũũ nĩ wasyo mũnene kwĩsĩla andũ moo kũkw'a, o na saa ingĩ indo syoo kũkinywa, na tĩona Kenya National Highways Authority nĩĩkomeete wĩa. Ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩtumĩte mũradi ta ũsu ũkue ĩvinda ĩnene mũthemba ũsu. Aneena ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya, aelesya kana ve na vata wa atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya katĩ, o ũndũ ũmwe na ĩla ya kaunti kũsukumĩĩa mũno na kũĩkĩĩthya kana wĩa ũũ nĩwaminwa kwa ĩvinda ĩkuvĩ ũndũ vatonyekana. Na ndyongeleela ũvu nasye mĩradi ya serikali, whether county kana national government, nĩyaĩlĩte ĩmbwa na timelines, ĩkambĩĩa ĩndĩĩ na ĩkathela ĩndĩĩ, na quality ya projects isu nĩ kĩndũ kĩ maana, nũndũ wasisya kĩao kĩĩ nĩ kĩao kya highway, na ũndũ kakĩtwe nĩ kaindo ona mũndũ ũtaasoma, ona mũndũ ũte engineer, no nũsisya ũkethĩa this is a very shoddy job. Kwoou contractor ũũ ndavĩndũanĩa, lakini mũno mũno ndiũneenea contractor, mũno mũno nĩ weta ũla ũũngamĩte wĩa ũsu, na nĩ Kenya National Highways Authority. Director General nũkomete wĩa, na nĩtũũmwĩa naamũke nĩ kana wĩsa ĩthĩa embwĩe contractor nĩwaetwe ũngĩ. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala nake mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama Nduya, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana wa kauntinĩ ya Masakũ, nake umisye wĩtano kwa contractor, ndaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmũng'uthũla ethĩwa nũemetwe nĩ wĩa wake. Mũndũ anewa contract na asaini, na anengane matukũ maumĩkũna wĩa ũsu na aimina, aĩle ũkũna wĩa ũsu akamina na ayĩveta site. Kwoou kũselewa kwa kĩao kĩu kũthela nokw'o kũũtuma mbanga sya mũthemba ũsu syĩthĩwa na nũthũku, na yĩthĩĩtwe ne nzĩa ĩmwe ya contractors Kenya manewa mawĩa mekanasya ũu mwĩso ayĩsa ũsemba ataminĩte ũwĩa ũla wĩvo. Kwoou contractor atate amine wĩa ũsu, na keka ũtongoi wa Masakũ wĩ mũseo, na kana kwĩ ngavana ũla ũkũsisya mavata ma andũ ma Masakũ, o na kĩao kyu kĩthwa kĩminie matukũ asu. Ĩtina wa mbanga ya mũthenyanĩ wa ĩyoo vala akua thanthatũ maaisye mathayũ moo, Yu ene nthĩ na atongoi nĩmaendee na ũkũlya contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ kũkalaata wĩa ũla wĩthĩĩtwe ũtwaĩw'e kwa ilungu iasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsionĩ kya kwa Majini, Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa President na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA, William Ruto, nĩwathingĩlĩla kana ena mũĩkĩĩo akasinda ũnyuvaninĩ wa matukũ 9 mwei twathi wa 8, aivũthĩĩsya mũvinzani wake mũnene masembanĩ aa, Raila Odinga wa Azimio One Kenya. Aineenea ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve e mwamba na ndongoi ingĩ sya Kenya Kwanza isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kiambu na Ilovi, Ruto nĩwasya kana Raila atonya kũsinda kwĩsĩla mawoninĩ ma makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli kana opinion polls voka, ĩndĩ mũthenya wa kula aimandana na nthĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Tũraiguithania. Mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwatwaisye kambeini sya Kenya Kwanza we kauntinĩ ya Kiambu. Munataka hustler apange hii Nairobi? Tupange ajira yenu, tuwapangie chakula, tuwapangie kazi, tuwapangie biashara. Kila jamaa awe wa maana hapa Nairobi. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, watu wa Nairobi. Ruto eatĩanĩe na atongoi angĩ evo mũnini wake Rigathi Gachagua, Spika Justin Muturi, Ndindi Nyoro katĩ wa atongoi angĩ. Watu ya Lang'ata, mmejipanga sawa sawa? Muko tayari tarehe 9? Mimi niko na ripoti yenu. Hao makarau hao, si mnasumbuananga na hawa? Tumepanga vizuri na huyu William Ruto mambo yao, vile mtaishi pamoja. Unajua tumeona hii makarau hakuna pahali wataenda, na sisi hatuendi pahali. Lazima tujue vile tutaishi pamoja. Nimpatie mpango ya kuishi na hawa? Mngetaka kusikia mpango? Hao makarau hawa hawana maneno mingi. Shida yao ilikuwa ni njaa. Tangu Mwai Kibaki aende, hawajapata nyongeza ya mshahara, na gharama ya maisha iko juu, si ndio? Sasa wanatafuta kitu kidogo, wajue vile watasurvive. Si hata hao ni masurvivor? Sasa ndio tuishi nao mzuri, tumepanga namna hii. Tukiingia ndani ya siku 100, tuwasaidie mshahara, wapate kitu kikubwa, wawachane na kitu kidogo. Kwa sababu utakuwa unapata message kutoka kwa chairman wa Azimio. Mnasikia? Hiyo ndio mpango ile imepangwa kuanzia Jumanne hii. Mimi yangu ni moja tu, kwa sababu hiyo pesa ni ile yako. Ukipata hiyo pesa, kula. Upate pesa ufanye nini? Lakini kura upigie nani? Na nashukuru sana William Samoei Ruto ya kwamba mwananchi wa kawaida arudishiwe heshima yake Nairobi hii. Si ndio hiyo? Tutajenga soko 20, akina mama waweze kufanya biashara yao. No kavindanĩ kau vala atongoi aa moonekana kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũndũ wa kwonany'a ayendekethya Akenya masakũe Raila Odinga, maiweta Akenya mena ũthasyo wa kũsakũa mũndũ ũla mekwenda ta president woo. Na hakuna ile mambo ya kujaribu lukumba lukumba ati utafute njia ya handshake. Mwaka huu tunaelewana, watu wa Githurai? Tunaelewana? Si ni mzuri nimwambie huyu mtu mapema? Mtanisaidia tumwambie? Hawa watu ya Kiambaa, hawa watu ni waungwana na ni watu ya maana sana. Walijaribu kutishwa na system, wakamwambia ikwende, si ndio? Hawa ndio walionyesha Kenya hakuna kitu naitwa deep state, hakuna kitu naitwa system. Huyu Karanja Kibicho alikuwa hapa Karoli kwa gari akijaribu ati kuiba kura zetu, akaambiwa na watu ya Kiambaa, ng'o, haiwezekani. Ruto nũvũthĩĩsye mũno kula sya mawoni ila syĩthĩĩtwe iyumw'a, aiweta kana Raila asinda vaa kulanĩ sya mawoni, ĩndĩ ti ĩleveni. Tayari imebainika wazi ya kwamba sisi tutashinda huu uchaguzi. Wale tunashindana na wao, watu wa kuzimia, kwa sababu wamekwama, sasa wanazungusha opinion poll. Oh, sijui iko opinion poll, oh, sijui iko nini. Hawa watu wa kuzimia wanaweza tu kutushinda mahali mbili. Watatushinda kwa media coverage na watatushinda kwa opinion poll. Ruto nĩwaweta kana masinda makatheesya thooa wa vatalaisa kuma silingi 6,000 mpaka silingi 2,500 nĩ kenda kũtetheesya aĩmi. Na kati ya ile maneno mingi tunataka kama Kenya Kwanza kufanyia wananchi wa Kenya, Ya kwanza, we want to make agriculture in Kenya profitable. Na ndio tumesema tunataka turudishe bei ya fertilizer chini. Ruto nĩwatũla mũtĩ Raila Odinga kwa kũendeea ũthĩnany'a na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, aimũtavya Raila akumana na nzama ĩno na mayĩthĩana ĩlevenĩ nũndũ kula syĩthaa vala ve mwene nthĩ. Amesema ako na shida na Chebukati. Amesema tena ako na shida na register. Anasema tena anataka manual register. Amesema tena ako na shida na IEBC. Mi namwambia mzee wa kitendawili, please, wewe wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Wewe ushindane na Chebukati. Wewe unasumbua Chebukati ya nini? Nĩguo kana tiguo? Joseph Kitheka, Mũtongoi TV. Ndio. Kabisa. Twĩ maũndũnĩ ma ũteti ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya Azimio nĩ kana mũkiti wa ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwaweta kana moosa ũtongoi kĩndũ kya mbee nĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle na ĩla yambatĩte vanene, o vamwe na kwongelanga mbesa ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti. Aineenea ndambũkanĩ sya kũmantha kula isionĩ kĩvathũkany'o kũya kauntinĩ ya Ilovi, e mwamba na mũnini wake Martha Karua katĩ wa ndongoi ingĩ, Raila nĩwongela kana makokitana na ũlũsani ũndũ ũvaĩlĩte. Karua nake aikũlya Akenya meke ũtwi wa kĩsiasa ũla ũkũmatethya vamwe na nzyawa syoo syũkĩte. Charity Chambo na ĩlivoti. Sera ya Azimio la Umoja na ile ya wapinzani wetu ni kama usiku na mchana. Sawa sawa? Sisi tunaongea juu ya ukombozi wa tatu ya Wakenya, the economic liberation of Kenya, ili Kenya iinuke kutoka katika hali ya ufukara iende katika hali ya utajiri. Sawa sawa? Vatialĩtye mĩthenya 23 nthĩ ya Kenya ĩkũnĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya ũsakũani, ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, OKA, nĩyendeea kwĩkũnĩa maleve kwĩkĩĩthya kana nĩyakwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathana kwaĩlya mũsyĩ wa Ilovi kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ngalama yĩ ĩũlũ, kwongela ilovi ila ivotheawa ilio mbunge sya kaunti ya Ilovi, na mũno mũno sya Dagoretti ya ĩũlũ, Dagoretti ya ĩtheo, Westlands, Starehe, Makadara, Embakasi ya umĩlonĩ wa sua na Embakasi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mimi nitazidisha pesa ambayo inatoka juu kuja hapa chini, kutoka 15 kwa mia hadi 35 kwa mia. Nitawaruhusia hao ili wafanye kazi nayo. Nimewaambia nataka watoto wapate chakula kwa shule. Sawa sawa? Na wajenge vile mahospitali na ma health centers. Na watengeneze mabarabara. Walete maji. Sawa sawa? Wasipofanya hayo, mimi nitawachapa viboko. Odinga o ta ũu nĩwathana kũtũnga mũvango wa Kazi Mtaani kĩthĩa akavikĩĩa kũsakũa tawe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩno. Tumesema ile Kazi Mtaani itarudi. Itarudi permanent. Sawa sawa? Vijana wataajiriwa permanent. Sawa sawa? Alafu vile vile tumesema mambo ya uchukuzi, mambo ya taka, mambo ya barabara, yote itakuwa sawa sawa. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũsakũa ambunge ma Azimio no kana kũmũtonyethya kũthũkũma vate na mathĩna na kwanĩsya agenda syake. Alafu pale kwa bunge msinipige mimi kura, alafu mwache mimi rais hanisi kama yule ambaye amehasiwa. Manake, mkinichagua mimi na hamjapatia mimi wabunge, nitakuwa mimi marais mabusu. Bunge ya wale wadui yangu watakuwa wananitisha kila siku. Ukicheza, tapeleka wewe nyumbani. Ndio sababu mimi, ukipatia hawa jamaa kazi, nitawapatia pesa. Nitapandisha pesa ambayo inatoka juu kuja hapa chini, kutoka 15 kwa mia hadi 35 kwa mia. Najua watu wetu wako na skills. Kile ambayo inakosekana ni opportunity peke yake. Tutawapatia vijana wetu opportunities ya kuimarisha kazi yao na ujuzi yao. Sawa sawa? Ndio sababu nasema nataka tutembee pamoja. Mnakubali tutembee pamoja? Sasa kwa upande ujinga, tumetangaza kuanzia mwaka ujao, watoto wetu wote, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Watoto watasoma bure, sawa sawa? Nake Mwandu Martha Karua, na ũla ĩ mwamba na Odinga, nĩwaweta kana kya vata kwa oyu nĩ ene nthĩ kũsakũa ũtongoi wa kũete maendeeo. Anangojea hiyo kura yako, tumweke kwa kiti, aweze kutoa amri ile itateremsha bei ya chakula na gharama ya maisha. Tumekubaliana? Mimi nawaomba, tusigawanywe kura. Iko wengi wamekuja kuwaambia maneno matamu, lakini ni maneno tupu, ni ahadi ambazo hazitaweza kutimika. Ndivyo tuweze kutimiza ahadi zetu, lazima tulinde rasilimali ya Kenya. Kama pesa yetu yote itaporwa, kuwekwa mifuko ya wachache, wajigambe ni matajiri, na wanje wakimpatia pesa kidogo, ni kusema tutaendelea na maisha gumu. O ta ũu nake ndongoi ya aka kauntinĩ ya Ilovi, Mwandu Esther Passaris, nĩwamenda ala matanesa kwĩka ũtw'ĩo wa ũla makasakũa kwĩka ũu no kana kũkwata mbau ngwatanĩo ya Azimio OKA. Tarehe 9 mwezi wa 8, tujitokeze kwa wingi. Na kuna ile kura ambayo tunasema inaitwa undecided. Tafadhali, nyinyi ambao musha decide kwa kura ni ya baba na Martha na Azimio, kuanzia leo, muanze kusema na wale ambao hawaja decide vile watapiga kura. Tunataka hao undecided wote tuingize kwa kikapu ya baba na Martha ili tuchukue hiyo urais na tukomboleshe nchi yetu na third liberation. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Tawa Charity. Livoti yake Charity yatũvikya masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ. Nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy, itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Mucheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno dunianĩ, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa 9 nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222223, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩwaweta kana ala meteele kũnewa ũtongoi nĩmatonya ũvalũkya ũthũkũmi na kana ũtongoi ti wa ũnengeleanĩlw'a, nũndũ mwene kũũnengane no ose matambya na kumya myamũlo o ũndũ ũkwenda ala watie ũtongoi methĩwe mayĩka. Ĩndĩ ethĩwa ateti nĩmekwenda kũtongoesya nesa, meyũmbany'e kũkitĩa ũtongoi vate kũnewa kana kũtiĩwa. Muthama nĩwendaa akũni ma kula kwĩthĩwa metho ĩvindanĩ yĩĩ ya mũthya na kũnyuva atongoi ala matonya ũmatethya. Aneena na atongoi kĩvathũkany'o mevo, alimũ, ataalamu na anene kana ene ianda nthĩnĩ wa maũvonge kauta kuma ilionĩ mbunge sya Kangundo na Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Maũndũ ma kĩũteti maĩvanga meteletwe kuma mũthya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA na ĩngĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Johnson Muthama, easya kana no nginya ateti makevanga nesa na kũmanya kana ũteti ti kĩndũ kya ũnengeleanĩlw'a na no nginya meyove nesa kwosa ũtongoi. Tunatafuta viti ya urais. Watu wanatafuta ni wawili. Kuna Raila on the left side, kuna Ruto on the right side. Ukipanga kuangusha Uhuru hapa, asubuhi tukaona anatoka State House kula na bila kutuambia sisi. Na akatuambia, tukamuuliza, "Akwangu, what happened?" Ambia, "Wasa," anasema, "Wasa, iko wakati ingine nafika, nchi inakuwa kubwa kuliko watu wengine." So, nikamuuliza, "So what does that mean sasa?" Akwamba, ambia, "Sasa tutaandamana na Uhuru, tutaunga yeye mkono, atupatie sisi serikali 2022. Atupatie sisi." We don't want to be given. Because if we are given that government, the giver will come back and try to control the same government. Muthama easya kana ve imwe sya mbaĩ syendee na ũtetheanĩsya kũmina maũndũ ma kĩ-mbaĩ kana ũkabila, na kwathana ĩngĩ mũnini wa mũsumbĩ na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩmaendee na kũkita na maũndũ ma kĩ-mbaĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ vaa Kenya onthe nĩmeananw'a. Mkikuyu sasa amemaliza, hakuna tena. When you look at the candidate who is being supported by 15% of Kikuyus, ni Raila. The other candidate who is being supported by 75% of Kikuyus ni Ruto. And look at the way we went to shop for the deputies. Hatukujali huyu ni Mkikuyu, leta Mluhya hapa, leta, hapana. Tulienda tukasema, awe Mkikuyu huko, awe Mkikuyu huko, awe nini, we are looking at Kenya now. Kwa hivyo sasa, hawa watu wetu wa Central, ukiomba kila siku, ile maombi yote, usikose kusema, "Na Mungu saidia Wakikuyu waendelee kuwa vile wamekuwa safari hii." Yu aikũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũsakũa nesa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ ũũ wa nyanya. Muthama ĩngĩ nĩwathana kana we na mũnini wa mũsumbĩ nĩmekwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi ũmwe nĩwauma silikalĩnĩ sya kaũndi na kwĩkĩwa silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmaĩla na mwene nthĩ nake ndanavinyĩka. We wĩthĩe ndwonany'e valava nũũ na Yesũ nũũ? Wĩasya ti CCI nũtonya ũtangĩĩa andũ nũũ? Nake valava wĩsĩkĩe wĩa wake, kũthĩny'a iveti, kũngũisya andũ, kũlũngya syana lelũ. Nake ũngĩ Yesũ nĩwaũvosya na ũsyũkya. Kwĩ kwiũ, na kwĩ kweũ, ikauma vala mũĩ. Kuna sekta mbili ambao haitaki kuwa devolved come what may. Education and more so teachers. Health and more so doctors and nurses. Ile ingine tunaweza kucheza nayo ya kilimo, Professor Kanui, I'm sorry, yako na kutibu wanyama, hiyo tunaweza kucheza nayo. But these two sectors, my watch, and if Ruto forms the next government, take it from me, it will not take more than 6 months kabla ya kuitengeneza, walimu wakae kama permanent respected officers in this country with doctors and nurses. Kwa sababu gani? Unajua kuna mchezo watu wanaweza kufanya na kuna mambo ingine haiwezi kufanyiwa mzaha hata kidogo. Na ĩndĩ nĩ wendi wa kĩla mwene nthĩ na mũkũni wa kura kwona maũndũ ma kĩũtongoi vamwe na ũthũkũmi kũvĩndũka ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ ũkĩte. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na mũthya nĩ kana kyama kya Wiper nĩkyathingĩlĩla kĩyĩsa kwathũkĩa asindani moo o na vanini nthĩnĩ wa ivĩla ila kyũngamĩtye ateti kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ateti ma kyama kĩĩ maineena kavindanĩ kala matwaisye ũmbano wa Awanda mũtaanĩ wa Mathare nĩku Ilovi, nĩmaweta kana Wiper ĩvanĩĩe kwosa iinyiva ivĩla inya sya ũyumbe na mbee wa 10 sya ũMCA kauntinĩ ya Ilovi, vala mathuthya Akamba maikatete ũlulutĩkw'a no kana meonoesye kula syoo ĩlevenĩ yĩmwe ya ateti ala ma Akamba ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũtwĩnĩa ũvilingi na ĩlivoti. Kyama kya Wiper nĩkyaweta kula ya mwaka ũũ nĩ mawĩyũmbanĩsyo manene ma kĩkũngũ kya ũteti wa mwaka wa 2027, vala kĩũweta mũtongoi wake Doctor Stephen Kalonzo Musyoka akethĩwa ĩlevenĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na no kana kũnenga Wiper ũkũmbaũ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, na mũno mũno vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nĩkyathingĩlĩĩla kĩkũnĩa maleve kũla kw'onthe kĩũngamĩtye ateti. Ĩndĩ yu 2022, tũikwenda ũkwata mheshimiwa ũmwe, twenda ũkwata aheshimiwa atatũ ma parliament. Nĩtwetĩkĩlana? Ũla ũmwe wenyu evo kana ndevo? Nenda mwasye nĩ ũsu mĩthae. Makofi kwake. Vaya ĩũlũ Kalonzo ve syĩndũ ila wathĩtwe, ti w'o? Na ngũngũũ ataendete vaya parliament, Kalonzo ndenengwe syĩndũ isu. Ambai kwetalĩla vu. Ona ũla ũkwĩtwa kĩvĩla kĩla ũnengetwe kya ũũngamĩa maminista, ndeka, ndakyona. Nĩw'o kana ti w'o? Maineenea ũmbanonĩ mũnene wa Akamba Mathare kambeini-inĩ sya mũteti wa ũyumbe nthĩnĩ wa kĩlio ũyumbe kĩĩ, Benson Ngunga Mũlaĩ, ateti kĩvathũkany'o nĩmaweta kula ya Akamba vaa Ilovi nĩ mbingĩ, na vayĩthaa kĩtumi kĩanĩu o na kĩva kwonany'a Ilovi yĩna ayumbe mbee wa atano Akamba. Maiweta savalĩ ĩĩ metho moo kwanza meĩthĩwa me ngũnũ kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũyumbe kya Mathare. Na Mũkamba atw'ĩkie nowe ũisũĩsya namba. Na namba ti isu syasomwa nĩ executive director. W'o ũsĩ ũla mũnini-ĩ, na ũla ũsĩ mũnene-ĩ, w'o ũla ũlikaa ũngĩ nĩ wĩva? Ũsĩ ũla mũnini. Nĩmwatavw'a namba sya mũndũ ũla ũmũtongoesye syana ata? Nĩmũsyĩsĩ? Na yu isu twatũngĩanĩa-ĩ, we ũla waĩlĩte kũka nũũ atwongelele? Mũthenya wa ũmũnthĩ no mbaka tũkulule nzĩa na mataanĩsyo. Andũ asu na tũimina kĩvũthya nĩ wau. Nyie tinyie naweta iw'o mwasya. Tũmina kyaũ? Kĩvũthya, na twĩkĩmina atĩĩ, twĩ na 35, namo me na mũonza, moke matwongelele. Maũneeni aa meũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũmba ũtee ũkĩ wa kũvatha malembeta amwe nthĩnĩ wa ĩla ĩnetawa zoning. Na kwa Akamba aa ma Mathare nĩ kana ĩtina wa kwĩyumya na kũtw'ĩĩka ateti ma mbaĩ ingĩ kĩvĩlanĩ kĩĩ kwa maũnyuvani kauta, mayaatetheka ta mbaĩ, na yu nĩkyo kĩtumi maamũie ũvĩndũa ũta na kũkwata mbau mwana woo. Nĩngũkye aũme, na nũkĩte ũmũtethya. Nũkĩte ũmumya va? Ũkombonĩ wa kĩvurĩ. Akamba ekali ma Mathare nĩmathuthw'a meyumĩlya kwa wingĩ mũthenya wa kura, no kana wasya woo wĩw'ĩke ĩlevenĩ. Mayendeka maikalutĩkw'e kana kwĩkĩwa wia menũke mĩsyĩnĩ na kũlea kũvikĩĩa ũkũna kula kwa mũteti wa wendi woo. Akamba tũiketĩkĩle kũsapoti andũ ala angĩ maendee na ũtũtema. Nĩ sawa sawa? Tũikũlasya Akamba twĩkie ata, naitũ Akamba nithyĩ tũsaitia andũ ala angĩ ĩka ata? Kũtũtema, kũtũtila maaũ. Vala Kalonzo ũtathĩte, onthe twĩ make sure twosa ivĩla isu. Tiw'o? Na Mũkamba wĩkala vava wĩtethye ũteũtethw'a. Tũyĩtĩkĩla tũnyanyasyo ĩngĩ mũle, mainaisye tũnenganaa mana. Laũndi ũũ tũimanenga mana, na tũimanenga, tiw'o? Twĩ ithyonthe ĩvinda ũkũna kura, usiende nyumbani. Vaye ve nzaa, vaye ve yũa, ndũkambe ũthi. Twenda kĩvĩla kĩĩ, nũndũ nĩsĩ matukũ 10, aũme mbũnie va. Ndĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩwe mũteti ũsu asya kana Akamba ũwetekana manenganae mana, na ĩyasya raundi ũũ mainengane mana na mainengane nĩ kula. Yes, na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Lilikana ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, na kwĩthaa kĩlungu kya kwambata kwambata kwambĩĩa saa 4 kũu masaa asu yu nĩ ma kwambata kwambata na Star Kĩvĩsĩ, na nĩw'e aimbĩa ena mũnaa wĩ vau wĩtawa Matuva. Kaumoni. Nĩmo kwĩthĩwa nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou vau nĩvo ngũvika mũthya, natetheew'a nĩwe Sharon Ndinda kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya ala onthe twatetheanĩsya kũmbany'a ũvilingi, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.